Les chroniques de la brousse. Il était une fois, dans une forêt tropicale dense et mystérieuse, un royaume dirigé par les margouillas, de petits lézards aux yeux perçants et aux couleurs vives. Mais ces créatures n'étaient pas de simples animaux, elles étaient douées d'intelligence et de magie, capables de parler et de prendre forme humaine à la tombée de la nuit. Leur royaume était caché dans un lieu sacré, où le soleil d'or illuminait les rivières et où les arbres chuchotaient des secrets anciens. Les margouillas vivaient en paix, guidés par leur chef, 3 sages margouillas légendaires. Le premier, Grand Pot d'Or, était le plus ancien et portait sur sa peau des reflets dorés qui brillaient au soleil. Il connaissait les secrets des étoiles et pouvait prédire l'avenir. Le deuxième, Longue Queue, était rapide comme le vent, et c'est lui qui assurait la sécurité de leur royaume. Le troisième, Douce Voix, avait un chant envoûtant qui pouvait calmer même les tempêtes et les plus féroces des créatures de la forêt. Mais un jour, une créature étrange et obscure nommée Zando, un énorme serpent de brume, s'éveilla des profondeurs du lac sombre de la forêt. Jaloux du pouvoir et de la paix des margouillas, Zando voulut s'emparer du royaume pour y semer la terreur et la discorde. Il menaça de transformer leur paradis en terre désolée, à moins qu'il ne lui donne la pierre des étoiles, un cristal mystérieux que les margouillas gardaient précieusement. Les 3 chefs se réunirent pour discuter de la menace. Grand Pot d'Or, avec sa sagesse légendaire, proposa une idée audacieuse. Pour déjouer Zando, ils devraient unir leurs pouvoirs dans un rituel ancien. Longue Queue se chargerait de rassembler tous les margouillas au centre du royaume, tandis que Douce Voix chanterait la mélodie des ancêtres, un chant si pur qu'il était dit qu'il pouvait briser les malédictions. À la tombée de la nuit, les margouillas s'assemblèrent. Douce Voix se plaça au sommet d'un grand rocher et chanta de toute son âme. Sa voix cristalline s'éleva dans l'air, remplissant la forêt de lumière et d'espoir. Au même moment, Grand Pot d'Or leva la pierre des étoiles vers le ciel, et un rayon lumineux s'en échappa, traversant les nuages jusqu'à toucher les étoiles. C'est alors que Zando arriva, entouré de brume. Mais lorsqu'il entendit le chant de Douce Voix et vit la lumière émanant de la pierre, il se sentit soudain affaibli. La magie des margouillas le força à se replier, et il fut englouti par la lumière, transformé en une petite flaque d'eau à leurs pieds. Le royaume des margouillas était sauvé, et Zando ne fut plus jamais qu'un souvenir. Quant aux 3 chefs, ils continuèrent de guider leur peuple, protégés par la magie ancienne et par la pierre des étoiles, symbole de leur courage et de leur unité. Depuis ce jour, on raconte que ceux qui écoutent le chant des margouillas lors des nuits étoilées peuvent encore entendre l'écho du chant de Douce Voix et voir, dans le ciel, la lumière éternelle de la pierre des étoiles.